Di sini udah ada espak A, espak B, pewarna kuning, essence pandan, satu cetakan silikon, glitter, warna ungu dan juga warna biru sebagai hiasan. Terus ada wadah untuk ngaduk sama sendok untuk mengukur, dan yang terakhir sarung tangan. Safety first ya guys, jadi harus pakai sarung tangan. Saya pakai sarung tangan dulu biar aman, soalnya ini harus utamain safety dulu ya. Jadi harus pakai sarung tangan dulu. Kalian juga kalau mau bikin di rumah jangan lupa sarung tangan ya. Nih, nah jadi ini sudah pakai sarung tangan, so let's get started. Jadi pertama-tama kita tuang, ini part A ya, espak A sebanyak 4 sendok, sedikit-sedikit aja dulu. Atau tes dulu bikin yang 2 sendok dulu deh, soalnya ini percobaan pertama nih, takut gagal. Biasanya saya kulihat di tutorial YouTube 4 sendok, bikin 4 aja deh, galau nih jadinya. 2, 3, 4. Nah, 4 sendok espak A. Terus kita kasih pewarna. Ini terserah sih mau diwarnain di akhir atau di awal, tapi aku lebih sukanya kasih warna di awal ya. Belum dibuka, ntar ya guys, ini masih ditutup nih. Ntar ambil gunting dulu. Nah, tapi terus aja. Nah, di mix. Nyala banget ya warnanya. Terus aku mau pakai essence yang pandan biar wangi squishy-nya. Yang pandan seperti itu saja. Udah. Jadi ini bintangnya warna hijau ya guys. Soalnya pandannya warna hijau nih. Ntar dicampur dulu sampai rata ya guys campurnya. Oke, ini cetakannya bentuk bintang sih, tapi bintangnya warna hijau. Terus sekarang waktunya masukin espak B. Ini espak B yang bikin squishy-nya jadi mengembang gitu. Jadi kalau udah dicampur langsung cepat-cepat diaduk ya. Satu sendok espak B. Setelah dicampur langsung dituangin ya guys. Tutup dulu botolnya. Nih, espak B dimasukin, aduk cepat-cepat. Sebelum dia berbuih udah harus dimasukin ke wadah. Ini dicampur-campur udah tuang ke wadah. Jadi kayak kira-kira tuh, kelihatan nggak guys, udah mulai ngembang dia. Nih. Ini juga jangan lupa ya guys, tempatnya di alas ya, takut squishy-nya luber. Jadi biar gak belepotan di lantai atau di meja. Dah. Tunggu sampai kering kira-kira setengah jam ya guys. Oke guys, jadi ini masih 15 menit, tapi aku gak ngerti kenapa kok squishy-nya malah turun loh ya. Bukannya naik, malah jadi menyusut. Nih, bahkan udah bisa dikeluarin dari cetakan. Nih, jadi kecil kayak gini loh. Nih, bingung loh. Ya udah deh guys, ini yang squishy failed ya guys.